Yiveki yesihlanu lena zime ngxi zonke iintshukumo kweli yaye abantu abakayithobeli imiqathango yale lockdown kwiphondo laseGauteng bayi 10,126 abantu esele bebanjiwe ngelixesha lokumiswa ngxi kweentshukumo yaye sele kuvulwe amatyala ayi 9,624 ukanti abezomthetho bebonakala kule veki bejikeleza izitalato nakooval'amazibuko. These regulations are meant to protect them. Those that are busy traveling up enough, they must stay at home and ensure that they protect each other. Lowo ngumyalezo ngqongqo wokuqinisekisa ukuba iyathotyelwa imiqathango yokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Nangona uninzi lwabantu beyithobela le miqathango kodwa basekhona abo bangobhulela ecaleni kuquka neenkokheli ezaziwayo. Amagosa ezomthetho athe sakulo lonke eli kwaval'amazibuko nasezitalatweni uqinisekisa ukuba abemi beli bayayithobela le miqathango ye-lockdown. NgoLwesihlanu kubanjwe indoda komnye woval'amazibuko ivalele isinqandamathe sayo ebhutini yemoto izama ukusithubelezisa singabonwa ngabezomthetho. Le ndoda ibisuka eGauteng isingise eMpumalanga. Ukanti kwesinye isiganeko ngomhla wa-11 kule nyanga amapolisa abambe indoda engenayo imvume yokuhamba esithubeni. Le ndoda ithe xa izithethelela yathi iya kwintlanganiso nosodolophu wesixeko saseRhawutini. Kuthe kanti urheme lo uphosile umhlola kuba lo ebethetha naye kuval'amazibuko ibengusodolophu buqu lo athi unentlanganiso naye. Baninzi ke nabanye abathe babanjwa bethengisa ukutya bengenazo impepha-mvume bambi bekhwelisa abantu bebasa kwiindawo ngeendawo. Umphathiswa wezonxibelelwano kweli unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams naye udibene neembila zithutha ngethuba etyeshela le miqathango ye-lockdown. Ukanti iqela le-EFF sele limvulele ityala ngeso siganeko ngelixa umongameli Ramaphosa ethe wamnqumamisa isithuba senyanga ezimbini enye yazo ngaphandle kwentlawulo. Amapolisa asaqhuba uphando ngalenyewe. Ukanti ikomiti ejongene nokusebenza kwamalungu kwi-ANC sele ikhuphe umyalelo kuwo onke amaphiko eliqela namaphondo ukuba abathathele amanyathelo angqingqwa bonke abo bangayithobeliyo imiqathango ye-lockdown.